Durante e discurso di Minister di Turismo Dangui Oduber awe mainta, e mandatario a menciona cu lo drenta e ultimo fase di embeyecimento di Baby Beach, despues cu e prome fase a keda completa caba y e di dos fase ta den construccion. E siguiente fase cu a keda pendiente den e tres fasenan di mehoracion di area di Baby Beach ta e fase caminda lo mester construi dos kiosco, lo mester move e turtle wall cu tin actualmente, hal'e mas patras, pa asina nos por expande e beach, teniendo cuenta cu e desaroyo cu tin, cu e construccion di Hotel Secrets y tambe e construccion di un boutique hotel na ex Club, cu lo bin mas volumen di hende cu lo bishita e area aki fuera di nos local cu regularmente ta bishita e area aki y esey a pone cu nos a tuma decision pa move e turtle wall pa asina haya mas espacio riba Santo Blanco pa e beach bira mas grandi. Tambe nos ta bay reconstrui e trapinan cu ta ubica akinan pa conecta e parti aki cu ariba di Cero akinan na Cero Colorado. Y tambe, por ultimo, nos ta bay percura pa drecha tur e cancha deportivo y por percura pa nan ta multifuncional. Nos e intencion ta pa tin dos cancha di tennis, manera ta conoci antes tabatin cuater cancha di tennis. Nos ta bay reconstrui dos cancha di tennis y otro dos canchanan. Nos ta bay percura pa tin canchanan pa mixed use di beach volley, beach soccer y beach tennis. Tambe nos ta bay tin un onderhandse aanbesteding pa construi un restaurant akinan tambe cu por ofrece cuminda y bebida na turista y local. Ademas, Minister Dangui Oduber a menciona cu lo sigui cu embeyecimento di area di Rogers Beach. Pa aña 2023, e intencion ta ora e proyecto aki wordo entrega, nos continua mesora cu e proyecto di Rogers Beach, caminda tambe nos ta bay amplia e beach, move e caminda, e beach mas grandi, pa tin mas espacio, nos ta percura pa tin amenities, nos ta bay percura pa tin baño pa local y tambe pa turista y tambe kiosco cu por ofrece cuminda y bebida y naturalmente haci un beautification di henter e area cu landscaping, cu nos tambe tin dos proyecto sumamente bunita, sumamente atractivo pa nos local y nos turistanan, caminda nos tambe duna henter e area aki un balor agrega. Desaroyo positivo pa e area di San Nicolas, segun candidato riba lista di MEP, Rudy Richardson. E ta haci mencion di otro proyectonan cu tin den plan pa sigui cu e desaroyo di distrito. Nos kier desaroya di anker, di entrada di Cerro Colorado, te na Rogers Beach, nos kier desaroya un boardwalk nan, nos mester por crea un langzaam cu snel verkeer den e area aki. Nos mester crea infrastructura unda nos hendenan por haci ehercicio pa nos por atrobe hisa calidad di bida di nos digno pueblo den e area aki. Tambe, aparte di esaki, otro bon noticia positivo andando pa e area aki ta cu San Nicolas awor a inclui den e producto nacional di Aruba. Anto, cada area, cada publicacion wat betreft mercadeo di producto di Aruba, San Nicolas tambe a wordo menciona. Mi ta gradici minister, mi ta pidi sosten maximo pa nos por sigui hunto den union pa desaroya y wak pa 2023 e ta e miho aña pa nos tur. Aldrich Warleman, Telenoticia.